Ti i Nicholas, neu Nicholas y Glais. Pwy oedd e? Pam mae'n bwysig ein bod ni'n ei gofio fe? Ganed Ti i Nicholas yn 1879, mewn fferm fechan o'r enw Lletty yn Sir Benfro, ac yma bydde fe'n gweld pobl o'r ardal yn helpu ei gilydd ac yn cynnal ei gilydd wrth ei gwaith bob dydd. Fferm ar rent oedd hi, ac roedd y landlord yn galw o bryd i'w gilydd i wneud yn siŵr fod y rent yn cael ei dalu. O'r fan hon, daeth i sylweddoli fod dwy ffordd o fyw. Un lle roedd cymdeithas yn helpu ei gilydd, a'r llall lle roedd pobl yn cymryd mantais ar bobl eraill. Un o swyddi cynharaf oedd gweithio yn y Swan Inn ger Crymych. Wrth fynd â bwreli cwrw un lle i llall, dechreuodd darllen gwaith Eben Fardd a dysgu canoedd o linellau o awdl dynastyr Jerusalem ar ei goff. Dyma gynheuodd ei ddiddordeb mewn barddoniaeth. Daeth yn weinidog a phrygethu mewn capeli ar hyd a lled Cymru, a hyd yn oed yn America am gyfnod. Er na fi'n pregethu yno am hir, cysylltwn enw T.E. Nicholas ar glais yng Nghymtawe. Yn y capeli, roedd yn pregethu heddwch, ac mewn cyfnod y ryfel, roedd yr awdurdodau yn erbyn hyn, a chafodd ei roi yn y carchar am ei ddaliadau ynghyd â'i fab. Yno fe ysgrifennodd gerddi'r carchar. Roedd papur yn bryn yno, ac ysgrifennodd synedau achos mae dyna'r siop sydd yn ffitio'n berffaith a bapur tu bach. Gadewch chi ni beidio anghofio ei fod yn byw mewn cyfnod cythryblus iawn. Gwelodd ddau ryfel byd, Lloerennau'n dechrau cilchdro'r ddaear, a chlywodd am chwildro mewn llefydd fel Russia. Roedd yn gyfnod llawn gofid, ond hefyd yn gyfnod oedd yn cynnig gobaith. Bu'n byw yn Aberystwyth am ran olaf ei oes, ac yno roedd ganddo shed ar waelod yr ardd, lle roedd yn ei defnyddio fel deintyddfa. Os oedd rhai tlawd yn dod yno, nid oedd yn codi tal arnyn nhw. Er yr holl ladd a'r anghyfiawnder, roedd Nicholas y Glais yn parhau i weld mae ffordd heddwch oedd y ffordd ymlaen. Credodd mae cymdeithas lle oedd pawb yn cael eu trin yr un peth oedd y gymdeithas orau a chredai yn ei galon y doi hyn yn wir rhyw ddiwrnod. Roedd yn caru Cymru ac oherwydd hyn fe garodd y byd i gyd. Mae'r byd yn fwy na Chymru, rwy'n gwybod hynny nawr. A diolch fod hyn Gymru fach yn rhan o fyd mor fawr. Un aderyn unig, mewn cawell anuddig, heb gan, heb bli, yn gweld y byd yn fi. A gorwn y gell, a daw dydd gwell, mae'r rhyfel ar ben, canwn gerdd y golonen wen.